ХӀинца хӀара вай долуш долу меттиг хӀара Бати-Овла олуш ю хӀара меттиг. Бати-Овла олу кхунах хӀинца. Иза меттехь хилла, иза метта дехьа хилла ю Бати-Овла. ТӀаккха лакхахь вай хӀинца маьждиг долуш йолу меттиг, иза вайн Овла-Юкъ олу-кх вай хӀинца центр, кху юьртан центр хилла ю, Овла-Юкъ, чо баьккхинарг вай центр ю. Дехьа ерг ГӀузаргу вай, дуьххьара хьадогӀуш вай къамел дира цига, ГӀузаргу олу цунах. Оцу ГӀузаргу хьалха хьалерг Ибакх-Аре олу тӀаккха. ХӀинца вай кешнаш тӀехь, и кешна дара-кх цигахь, КӀиреш тӀе олу цунах. ХӀинца вай оцу йистех довла йолу, Шуьрчхьапе ю баьхна йолу история йийца йолу меттиг ю. Оцу басенах Заьзнашке олу, цхьа зеза коллаш хӀума а яра цигахь, цу тӀера хьа олуш ю Заьзнашка. ТӀаккха хӀинца вайна оха букъа тӀехьа хьагуш ду хьуна, хьолла хьагуш ду хьуна, хӀинца, масала, Хеча корта олуш, иштта Хадина корта олуш меттиг ю. Оцу Хеча кортара хьо тӀехваьлчи, Энжа-Мохк олуш цхьа меттиг ю, цхьа 4-5 гектар хилла нийса аре ю иза а, охуш а йиш хилла меттиг ю, ялта деш, кегийра ялта деш хилла меттиг ю иза, мухха, кӀа а, кхин дӀа йолу масане вайн цӀехь кхууш йолу божа ялахь а, хӀинца болу овёс балахь, иштта и ялташ деш хилла. Вуьшта бакъдерг дийцича, хӀокху чо баьккхинчохь ма хьаьжкӀа ялта а кхиуш хилла а ду, хьаьжкӀа ялта а хилла, мухха хилла, кӀа а хилла, божа а хилла, доллу ялташ, кегийчу ялтанаш тӀера, доккхийчу ялтанаш тӀе кхаччалц доллу ялташ лелош хилла, гӀабакх хилла, картол хилла, доллу хӀума хилуш хилла ду. ТӀаккха ши лам хаде, олла горга лам олуш ю, и горга лам, иштта вай хьокхуш хилла бу и лам. И горга лам бу тӀаккха. Оцу горгачу лам тӀера хьо дехьа агӀор малх бузехь ца хилла иза, тӀаккха мелла а дуй хьуна, север агӀор нислой вайн букъ тӀехьа. ХӀаъ, иштта нислуш ТӀоша-Кхарда лам олуш лам бу. Оцу ламан кӀелахь дуй хьуна Ашхан-Желе олуш меттиг ю. ТӀаккха оцу УгӀайстеле олуш басо ю, оцу ламанца УгӀайстеле олу, иза а хьокхуш хилла басо ю. Уьш хӀунда вай хӀунда дуьйцу хьуна аьлча, хӀора массо а ага далахь, ирзо далахь, кӀаг балахь, доллу хӀума шен-шен цӀе йолуш хилла. Шовда далахь, хӀинца, масала, куьрка Ӏи дийцира-кх вай, оцу куьрка Ӏинах хӀунда аьлла ду? Хьераш а йолуш дуй, куьркаш а йолуш, шайн ялта а эций, дӀа а болхий, нах дуй хьуна, цигахь кхарза а кхорзий, хьаьжкӀа ерг, кӀадерг, цигахь шайн цу баккхахь, я дуй хьуна, ахьар даккхахь, шайн болх вай цӀа бохуш хилла, зударий балахь, божарий балахь, шайн болх вахьа а биллий. ТӀаккха цул дехьа дӀа дуй хьуна, Ашне чу олуш меттиг ю. Хьолла хӀинца дӀо гуш елла, Роте тӀе олуш меттиг ю, рот цунах хӀунда олу, хӀинца йохъеллачу хенахь бежнаш тӀегуллу-кх. Шайн мозунна а дӀаса а дуй хьуна. Оцу йисте даьлча иштта мох хӀума а кхечу меттиг ю. Оцу мозунна а хӀуманна а шайн шийла а йолуш, хӀинца вай кхузахь лаьтташ мах хӀаваъ муха доху йисте? Иштта мах хӀаваъ а долуш, и бежнаш дезаш меттиг хилла, цунах Роте тӀе олуш хилла, Виран-Дукъ олуш вахьа догӀуш меттиг ю. ТӀаккха Баннишке чу олуш меттиг ю. И Баннишке чу цунах, бун юй, бун вай еш йолу, бун я олу-кх вай. ХӀинца шалаш ара ду-кх вай, масала, хӀинца гӀазкхийн маттахь аьлча. И Баннишке чу хӀунда олуш хилла? Вай хьан хайрах, 1913 годехь, ун деана хӀокху чо баьккхинчу аьлла. И ун деаначу хенахь, дӀасавахана, цӀахь воцуш нисвелла волу стаг вуй, иза юьрта чу ван йиш йоцуш, банниш йина цигахь хан яьккхина олуш ду и ун лазар. Иштта дуй, Илес? Дуй, хӀаъ? Иштта ду, цун дийцар иштта ду. И банниш йина. ТӀаккха герга хаьхкина бера олуш, цхьа бера бу, герга хаьхкина. Вай шовдане совца меттиг юй, нисса оцу шовдан тӀе чу богӀуш бера а бу иза. Цунах герга хаьхкина хӀунда олуш хилла? И ун деаначу шарахь, тхуна тӀебахка йиш ца хилла арахь болчу юьртарчу нехан. Босой олуш цхьа тайпа ду, СемаӀашкахь ду, берриге а босой дукхах берш буй. Оцу босоша упхан йилла, вушти, тхан хьашт кхочушдан, дечиг хаьхкина цигахь чу, гергаш йохуш, ханна оцу терчаш царна хьадахьаш хилла цара, хен буй иза хьа а бахьай, герга йоккхой, хьа чу хохкуш хилла оцу берахула. Оцу нисса оцу шовдан тӀе чу богӀуш хилла иза. ТӀаккха тхуна чӀогӀа гӀо дина а ю и юрт дуй, оцу ун деаначу шарахь чӀогӀа вашалла дина тайпа ду тхуна и босой дуй, юучунца а, молчунца а, доллучу хӀуманца тхуна, тхан дайша хьадийцарехь тхуна вашалла дина тайпа ду и босой. Вашалла ма массара а дина, келоша а дина, ачалоша, кулоша, тӀаккха массара а дина дуй, вашалла ца дина бохур дац. Делахь къаьсттина оцу босойн тайпанаша тхуна вашалла дина, тхан йиша вашалла хила дезаш ду-кх цаьрца, даллалц дуй хьуна. ТӀаккха иштта дика нах хилла и босой тхуна гӀо дина бу. ТӀаккха и ун деаначу шарахь вай оцу маьждигехь ас хӀокху вай накъостаца вийцира, и Давлет-Гир бохуш, оцу Залмайн дадайн кӀант хилла иза, и Залмайн дада мила хилла хьуна аьлча, хьол Ӏалибек хьажа бохуш, вайн тӀаьххьара ваьлла имам хилла, хьан хетарехь, хьо ДегӀастанахь иштта гӀаьттина. Цунна дуй хьуна, иштта тӀамехь, иштта цуьнца дакъа лаьцна аьлла, Соьлжа-ГӀалахь ирах оллина ву и Давлет-Гири да, Залмайн дада. ТӀаккха и Залмайн дада цигахь ирах олучу хенахь, цо шен кӀант эцна, зуда хилла цига яхана и ирах олучу. ТӀаккха цо дуй хьуна, и Ирох олучу хенахь, хӀинца ас юкъ-юкъе дийцуш ду ас, аша дерриш хӀунда дуьйцу хьуна, иштта цуьнан цӀе муха хилла, хӀун хилла а дӀадийцуш. ТӀаккха и Ирох олучу хенахь, иштта кӀант, жима кӀант хилла, и Давлат-Гир вуй, и Давлат-Гири жима кӀант хилла боху, оцу дадин кӀант. ТӀаккха иштта тӀе а вахийта, вист хилийта иштта цуьнгара, тӀаьххьара иштта дуй, Ӏадика яйта аьлча, ма ваийта шена тӀе, хӀунда дешна Ӏелам стаг хир ву цунах, хӀара хир ду, важа хир ду аьлла, иштта шен зудчунна цхьа хьехам бан, шен зуда меттахӀоттийна цо, кхетий ахь? ТӀаккха и Ирах а оллина, и валлалц цигахь Ӏен а Ӏийна, ма йоддара Шела а эхна, Шела хьужаре дӀа а ваьлла, оцу хьужар чекх а яьккхина, оцу хьужарехь деша а дешна, хьала а веана, оцу маьждиг чохь ша валлалц имамалла деш Ӏийна и Давлат-Гири, хӀинца вай маьждиг хьаделлина, маьждиг хӀоттийна, цуьнан цӀарах хьахӀоттийна а ду, дӀадохале а ша хиллачу лар тӀехь хилла а ду и маьждиг дуй. Ну, цуьнан цӀарах ца хилла а цу хенахь дуй. ТӀаккха и Давлат-Гир дӀаваьллачул тӀаьхьа, хӀинца оцу Давлат-Гир тӀаьхье СемаӀашкахь, Давлат-Гириев, Муслимов шиъ фамили ю цара лелош, тӀаьхье йолуш ю, тӀаккха церан тӀаьхьенах а кхин Ӏелам нах ца хедаш хьавогӀуш бу. Иштта эвлаяаш белгалбина олуш ду, цхьацца Ӏелам стаг хедар вац церан тӀаьхьенах аьлла. И Давлат-Гир дӀаваьллачул тӀаьхьа Захир бохуш лаьттина цигахь, 20 шарахь герга лаьттина имам оцу чохь. Оцу Захир тӀаьхье а йолуш ю, Хатуев, Закиров бохуш шиъ фамили ю цара лелош дуй. Церан тӀаьхьенаш берриш Ӏелам нах бу. Шишша-кхоккха чохь Ӏелам стаг волуш, кегий балахь Ӏелам нах болуш бу. ТӀаккха иштта и заманаш хилла-кх уьш дуй. Иштта и нах Ӏийна хӀокху юьртахь. ТӀаккха хӀора меттиг шен-шен цӀе йолуш, иштта ас ма-боххура, шен-шен цӀе йолуш хилла. ТӀаккха ЦӀахкар бийр олуш, иштта ши лам хада а баш хьалабочу бийр бу. ТӀаккха Маштар бийр олуш бийр бу, ГӀашлой бийр олуш бийр бу, тӀаккха Моллайн дукъ олуш меттиг ю, Къохишка олуш меттиг ю, Делан цонаш олуш меттиг ю, Делан цонаш цара хӀунда олу, цхьана долахь цхьана наха хьокхуш хилла йолу дела. Долахь ю бохург ду, дола даш ду иштта, юкъахь а йоцуш, иштта цхьана ден долахь хилла ю олуш. Иштта, хӀинца сайна дагадогӀуш дерш дӀадийций ас шуьга кхин. Ӏанцанакъайга олуш ю, БӀаннекъаш олуш ю, бӀалелла иштта дӀовха дӀадоьдуш хӀинца оцу Хинкорте олуш меттиг ю, цигахь дӀабоьдуш цхьа некъ бу, БӀаннекъаш олу царах дӀа, иштта дӀа, шен-шен цӀераш ю-кх оцу меттигийн. Дера байшна лелош кхаш а ма хилла, байшна дуй хьуна гулдеш рицкъи а ма хилла. ТӀаккха доккхуш хӀора дуй хьуна шен-шен заман чохь, охучу хенахь, и гур хьалха дӀадуьйлалур ду вай, охун сагӀаш олуш, сагӀа ма хилла кхузахь доккхуш, дӀадохале. Цул тӀаьхьа мангал сагӀаш, вай асар сагӀаш олуш, сагӀаш ма хилла. Мангал сагӀаш олуш, дохуш сагӀаш ма хилла. ТӀаккха йочун яхъелча, йочун сагӀа олуш, сагӀа доккхуш ма хилла. Йокъа хилча, йокъан сагӀа олу. ТӀаккха иштта и дера хилла, доллу хӀуманаш вай наха лелош хилла, хӀинца ма ахь ду аьлча, уьш цхьа нововведенеш юй, керла юкъа яьккхина юй, доллучу хӀуманна шен-шен ламаз а ма ду вай Ӏелам наха хьадийцаш лаьтташ, йочун ехуш, екхун ехуш, малх лаьцчи, бутт лаьцчи, мохк бегайчи, шен-шен ламазаш а долуш, шен-шен доӀанаш а долуш, тӀаккха иштта хьал хилла, марханаш кхобуш а хилла, догӀа доьхуш, иштта белхаш лелош дера хилла и, дера хилла. ХӀокхунах Куьрка Ӏи хӀунда олуш хилла хьуна аьлча, кхузахь, хӀинца оха метте иггур лакхарниг, Делахь хилла, кхул лакхахь а хилла хьайр. Хьайриш хилла кхузахь, хьайриш юй, тӀаккха куьркаш хилла. Наха дуй хьуна хьа а яхьай шайн кӀа дерриг, хьаьжкӀа ерриг, мукх берриг кхузахь хӀинца хӀокху чо баьккхинчу чохь кхаш тӀехь лелош хилларг, хьаьжкӀа а хилла, кӀа а хилла, мукх хилла, дукха хьолехь лелош, дууш лелош долу. И хьа а дахьай шайн кху меттехь, шайн дуй хьуна хьа а дахьай, кхорзуш дерг кхарза а кхорзой, оцу хьерах чекхдоккхой, дӀахьош хилла тӀаккха. ХӀинца вайна гуш йолу и меттиг хьайра хилла меттиг ю, хӀинца цунна тӀехула иштта хьадогӀуш. Хьорсу а ду-кх цунна тӀе хи далош хилла, хӀора хьайран тӀе шайн хьера берам хьовза а, кхин а дуй хьуна. Иштта цунах дуй хьуна яхана ю хӀокху Ӏин цӀе Куьрка Ӏи аьлла. Масийтта дӀо бухе ваха кхаччалц, пхиъ-ялх хьайра хилла кхузахь дуй. Кхунах хьадетталуш шовданаш ду, хьал жимачу Хишкинчу олуш меттиг ю, йоккха Хишкинчу олуш меттиг ю, тӀаккха Баннашкечу олуш меттиг ю, Ӏуш къийсина шовда олуш шовда ду, тӀаккха и Ӏуш къийсина шовда цунах хӀунда олу, иштта Ӏуй буй, хӀинца даьхна дажош болу Ӏуйша, шайн-шайн дохнан и хи мала ван гӀерташ дӀаса а, Ӏуш къийсина шовда ду хӀара олу, иштта цунах олуш хилла. Иштта и шовданаш ду кхунах хьадетталуш, иштта и хи ду кхунна, Куьрка Ӏи аьлла, цундела цӀе эхна кхунна. ХӀо, ахь хӀинца, ахь мел дукха маларх дуй хьуна, хьуна цатам беш дацара хи. Мел дукха ахь малар, хӀинца вай вахьахь молуш долу хи деза хилуш ду, хӀинца хьо цига вахьа ваьлла ахь молуш долу хи, я жимма цхьа дуьра чам кхеташ хир бу хьуна, я цхьа иштта хьан дегӀан деза хилуш хир ду, ахь хӀинца хӀара хи мелчи, кхунна хьан чам дуй хьуна, ахь мел мелчи кхин а мала дог догӀуш, кхин а мала дог догӀуш, ша тайпана Дала велла, чам болуш, иштта хаза шовданаш ду кхуьш. Хьолла Чуьрте олуш меттиг ю тхан, Ашханжеле, Чуьрте олуш. ХӀинца ас Ашхангара хьахайра кхуьга. ХӀинца тхан Ашханжеле олуш тхан меттиг, иштта меттиг ю цигахь. Оцу Ашханжелера вахьа довлуш шовданаш ду кхузахь тӀаккха. Дуккха а шовданаш ду кхунах вахьа кхеташ. Хин къела хилла яц. ТӀаккха дӀо дехьа агӀор ю Хин-Корте олуш меттиг ю, оцу юрт дӀадовлча гур яра вайна аса, и Хин-Корте олуш. Цигара а вахьа догӀуш хи хилла. ТӀаккха вай долчу оцу юрт йолчу кӀелахь Ципхьин олу цунах, иштта цхьа цӀе йолуш. И да, хӀинца хӀокху ламанца йолу меттигаш шен-шен цхьа цӀераш йолуш, хьуна йовзайта шен-шен цӀераш йолуш хилла кхуьш. ХӀинца вай лаьтташ долу хӀара меттиг ю хӀинца хӀара берда болуш меттиг. ХӀокхунах Кока-Юхе олу-кх, Кока-Юхе олу-кх хӀокху бердих. Хьал болуш болу и бера ГӀашлой бера олуш бу. ГӀашлой бера олу хӀинца, масала. Иштта дуй хьуна, меттигаш ю-кх шен-шен цӀераш йолуш. Дера нехан долахь хилла ма ю хьераш юй. Делахь кхин шайн милла а хьа а вогӀий, шайн дуй хьуна, шайн ялта чекхдоккхий, цига билла безаш болу бол ор ду-кх вай, цу заманахь бол олуш хилла, ял олуш ца хилла, бол оцу хьеран дена дуй хьуна йогӀуш долу, цхьа кана далахь, цхьа сахь далахь, ша даьхьначу ялтех терра, цунна дуй хьуна вахьа а дохкий, хьа вогӀуш хилла, хьерхо я цу чохь дуй хьуна лаьтташ а ца хилла, и нах ларбаш дуй, шен я хьорса дуй хьуна хи дестан деана галдаьлча, я тӀулг дуй хьуна, вай, масала, ага беза олу-кх вай, окъанаш ду цунна, даш, тӀулг огуш хилла, и ялта ахь далайта дуй, ахь далайта, бухахь цхьаъ, тӀехула цхьаъ болуш, и хьовза безаш бу, окъа буй, цундела и тӀулг огуш, дӀаса а шен галдаьлла долу хӀума меттахӀоттор мекхе а хьархо дуй хьуна, иза нахера бол эцаш Ӏар ву ша бохуш, я нахана бух хоий дуй хьуна, оцу нехан юьхь йохуш, я гӀиллакхах вохой Ӏаш ца хилла. Цхьана а юьртахь ца хилла. ДӀа а водай, хьайн ялта а эцой, буйса йоккхуш меттигаш а хилла. Дуй, иштта дуй хьуна. Цхьа кица ду-кх вайн дуй хьуна, дахка ю аьлла бохуш. Шен дуьхьа бахахь, гай ятахьара, хьерахь пӀаьлдиг товра олуш дуй. Шортта ялта долуш пӀаьлдиг цунах олуш ду, чохь ялта дохкучу хӀуманах. Цундела иштта дуй хьуна, кхин дуккха а далахьара бохуш ду, аса дахка ю дуй, далайн долу кица.